الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat. Pelo lo syukur wai napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kong Allah Subhanahu wa Ta'ala hau patal nikmat nyo cini-cini mapa trai tong pi kau. Dan nyenan gai trai hau matam kau ke ya di dalam majlis, baik hadis-hadis mang kitab Umdatul Ahkam, kepai mang kitab semeng, bab menjemeng reng kepai kat arang kong semeng. Hadis ti 114, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس، فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفعه، فإن أبى فليقاتله، فإنما هو شيطان. Hau riwayatnya oleh Al-Bukhari dan Muslim. Maknanya mang Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu kat hau miyalai, ka hau mat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hau bersabda lai, hapin lai harang-harang mang phong hau nan, nyo hau semeng napa hasa sesuatu kong cekhan nyo mang manusia. Hatai mai mata hai harang nan, nyo khan kepak kat ti menak nyo, maka perai nyo khak arang nan. Dan yah lek nyo kemlah, maka perai nyo mesroh wak hong arang nan. Keyo sepek-pek nyo nan syaitan. Nyo nan cih syaitan. Mi wak tes ai sahabat handai kong lo hormat, hadis ni nan jah Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu kat ukhan trai lek, kat hau mat Rasulullah betal, hau bersabda lai, hapin lai harang-harang mang phong hau nan. Nyo semeng, yakni hai harang po nyo nan semeng, lunau nyo semeng napa hasa sesuatu, yakni nyo cek hakik hasa ti menak nyo. Sal kedah ataupun hakik-hakik kerai, ataupun nyo semeng nan napa tening, menak lepi nyo secot nan tening atau keng. Inan belonau mata manusia khan kepak kat di antara nyo hong hakik kong tok cekhan nyo nan, maka perai nyo nan nan ja khak arang nan. Perai nyo ngak isyarat, nyo ngak tengan perai arang kat cui. Belonau ja lek arang tok tekat, arang khan kat yo kong, maka perai nyo nan mesroh wak, yakni perai nyo chol hong khang wak. Arang kong khan kat nan. Keyo Nabi khan lek nyo nan ke cih syaitan, yakni syaitan manusia, nyo ngak perai semeng manusia nan kerang, dan nyo khan ngak perai gup ai nan hau tusa. Mi wak tes ai sahabat handai kong lo hormat. Meneng mang faedah-faedah mang hadis ni, nan ya tisa nyo arang pasyarak perai khak arang kong khan kepak kat arang semeng nan. Bila arang khan kepak kat menak nyo, yakni di antara lepi nyo teng hong lepi nyo secot, arang khan kepak kat nan, perai nyo khak. Nyo ngak tengan, nyo cek tengan, ja lek arang tok tekhan kat yo kong, inan perai nyo chol wak, perai nyo telak wak, perai arang kat cui. Inan gai keyo nyo peruk kat nyo nan ngak perai rumkhan natal arang kong semeng, dan inan gai ngak perai gup ai nyo nan betul hau tusa. Dan hukum khak nan, nan ja ulama mata tawakal, tisa nyo lek khak nan wajib jak tekhak, riwayat hasa mang Imam Ahmad, keyo lafaz hadis Nabi lek فليدفعه, maka perai nyo khak arang nan, nyo chol arang nan, ya lek inan au, Nabi lek فليقاتله, perai nyo mesroh hong arang nan, ya nan Nabi pada, belonau lam reng pada nan ke ulama lek wajib. Inan gai tito, kaul tito nan ya sunat muakkadah. Jumhur ulama lek chol dan khak nan ke sunat muakkadah. Yakni gak dok tegau, bukan wajib au. Dan inan gai Ibnu Utsaimin rahimahullahu ta'ala kat bancai. Ruwing hakik kong, hapin lai nyo kat nau ngak perai khot semeng, ngak perai batal semeng, yau ka kemai. Inan gai yau ka sao cu, dan inan gai yau ka binatang himar, binatang lia, inan klau pekan ni jak wajib jak tekhak nyo perai nyo kat cui. Yo, bila nyo kat ngak perai khot semeng. Dan inan gai peka krai-krai kong, bila nyo kat nau ngak perai Khut semiang o. Inen, maka ken ta sunat men, ken ta sunat khak ñu. Inen, ket bai cai. Dan faedah ti to nen ya pgu khak agang kong kepek kat nen ya cap dam hong buôn hong lemen lemui. Pentai ya lek ñu pegom o ñu tok ta khen kat, inen ya telak ñu, ya khak ñu nen hong khang. Ke yo ñu nen ke syaitan. Ti kelau ñu nen ya hadis ni nen ya telal tengok lek yang harus pegai mekai di dalam semiang untuk siam mekeu semiang nen gai. Bila mekai nen untuk siam mekeu semiang. Inen, yang paharus pegai mekai ya ka ngak tengan atau telak agang kong khen kepek kat mena agang semiang nen. Dan ñu nen gai ti pak ñu nen ya hadis ni telal tecai khan lek tercat dan tenak sak semiang nen ñu pegong lo. Dan pgu munajat Allah Subhanahu wa Taala ñu pegong lo. Ke yo agang pegai kapi hong khak agang kong kepek kat, hong chol agang kong kepek kat, ke yo bila ñu kepek kat nen ngak pegai pah pol natal agang semiang nen, ngak pegai kerang semiang ñu ke ñu. Hatian kaum muslimin dan muslimat, harap-harap lek tiga tetul hok faedah, tapi kau olen pecop hong, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.